In Grúpa dó bhí Círigs an Bíslán, mar sin níor bheadh spás bháin fágad de Corcaigh na Roscommon. Níor bhéon le Babhta ceachtar an dáin sa Craobh seo ach é sin ráta be leor cóscóir de Roscommon fadas bhí gáil Corcaigh le bua. Ní hálamh tristáin ha man trátarachta. Brontanas Shelva is sin de Corcaigh tá deisir Craobh son ag Brian O'Driscoll tan count on seoirithe hÉireann seasnán chuna scór an son. Deisir de bheile ag Roscommon Ciarán Murta tá sé sin ag Peistil agus scór maithe son aige. Smachta go háling istéig ag Brian Hurley, captain Corcaigh, the fécant an orda fós ag Peistil leis a gitóg. Oh, sár cúlín ag an captain. Tús mai tastáil ag Roscommon in san tarna leis agus tá deis an son ag Ben O'Carroll. Lidir seo ag tastáil. Corcaigh ag teach tríd an Farlár Park le deis scóráil a Colm O'Callaghan agus sár cúlín an son de Corcaigh. Ag fós trí cúlín chun na maithasa. O'Callaghan a teach de rís spás a mothir Dave. Deis an son ag Paul Walsh agus Corcaigh inis. Ag teach go maithaisteach san immert. Roscommon treis trid Hernash Comáin le cúpla nómana nús tá deis eile an son ag Dara Craig ní leatrar inis an tóbart líse ach éon cúlín amháin. Go dul right just na réimh bhautaí ceathrú cena sin íon ceis tá deis an ag Cathal O'Mahony agus é sin hÉireann seasnán an son ag O'Mahony. Tam geola bheith caite. Scórna ag tastáil ó Roscommon leabhlacháil déantar an gceann áirithe son agus Shelf Hernash ag Corcaigh agus sin an rud is táchtaí an count son glanta mac an son agus ag a deire dóhan déanta Corcaigh is siad a bheith go dul ag an Grúpa. Tá cúlín atra go deire.